Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC ambiri munayamba kudera nkhawa kunena kuti DC walero bwanji inenso tu ndimamva kuyabwa pamene inu mukudandaula kuti DC wachedwa kapena DC sakupezeka, inenso ndimamva kuyabwa. Ndimakhunza kukhala ndi mtima kuti lero DC asatuluke kuma mafoni komanso ma messages amene amabwera amakhala ochuluka. Choncho inenso ndimakukondani kwambiri, zimandikhuza mukamadandaula, zimandipangisa kuti olo nthawi itatha koma DC be atuluke. It is better late than never. Zimakhala tu choncho. Kwa amene mwamuzungulira Chakwera, mumulangize kuti akunena kuti nthawi ino ayang'ane, asegule maso ache, aone anthu amene amakhulupirira kwambiri ngati amamukonda. Lazarus Chakwera ndi president omvesa chisoni kwambiri, amene amanamizidwa ngati mwana, amene akumapangiridwa zinthu zimene iye sakufuna kuzichita, ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti we have a president amene amachitidwa treated ngati ndi mwana wang'ono, amenenso mwina ngati ndi mgonthankutu, satha kuona kapena satha kumva. Choncho inu amene mmamukonda Chakwera, tamuuzeni kunena kuti akupusisidwa kwambiri ndi naseko yake. Mwachisanzo inu masiku apitawa mamuona Chakwera akuchoka kumpoto opanda sairini, imene ija ndi saini yokhumudwa, saini yonena kuti munthu uja things are not working. Choncho ngati kuli intelligence kwambiri ngati ili kodi ku MCP ko, tabwererani kunzuzu mukaone kodi 200 million imene inachitidwa earmarked yaperekedwa kwa mavenda, alandirani mavenda. Ndikunena tu ngati intelligence ku MCP ko iliko, koma ife kafukufuku wathu ochokera ku Malawi First komanso DC desk tapeza kuti ndalama zonse zija zapita kwa akuluakulu aku Japan amene anatenga anthu ku constituency kwawo, zigawenga ndikulowa mu mzuzu, ndikumachita behave ngati ndi mavenda, pakana ndikukalowa mageti aku chipata cha ku State House, ndikukadya kumeneko, ndikukamwa kumeneko, ndikulandirako ndalama, ndipo ndalama yo yaperekedwa ndi over 200 million, imene president yo akuona ngati wapereka kwa mavenda. Ngati kumeneko ndikuli intelligence, tapita ni musika wa Nzuzu, mukafuse anthu amusikamo, mukafuse anthu amataxi, mukafuse kumapale uko, kumatabwa uko, mufuse kuti kodi mavenda ku State House munaenda kubwanje. Akudabwani kwambiri ndipo akuuzani kuti iwo sakuziziwa. Mkulu wina amene akuzitenga kuti iyeyo ndi wamphamvu kwambiri, ali ndi udindoso wa ukulu, ndi amene akuoneka kuti ameneyo ndi amene waja wani. Mupite kumene kupopeza ine mwina ndine yopa chikamwa, mmanditenga ngati ndine olongolola, koma kumene kukuli akuluakulu ena IMCP amene akummenya president uja double kick, ndikumamenya mafilimu oti 200 million ja yapita kwa anthu amene sanayenere kulandira, amene iniyo mukuwaona ngati anali mavenda, koma anali manjanjawidi motisogozedwa ndi manjanjawidi amene so ali ku Japan kwanu konko. Pitani ngati idi intelligence yanu ili bwinobwino, mukapeza kuti amene alandira ndalama aja si mavenda, alandira ndalama aja ni manjanjawidi motumizidwa ndi akuluakulu aja amachedwa MCP. Komanso inu MCP muyang'ane nyumba yanuyo, muzifuse mafuso kunena kuti kodi ndi chifukwa chani ngati ife tili super power, tili chipani cholamula mboma, ndi chifukwa chani anthu akumayima independent
muzifunsa so mafunso ameneyo kuti ndi chifukwa chani anthu akuyima ku independent kuchokera ku north kuchokera kuzafika pa center kuzafika ku southern region kukafika ku eastern region kodi ndi chifukwa chani mamembers athu ambiri a MCP panopa akuyima independent muziwe kunena kuti nthawi zina wakusina khutu ndi nasi tinakuwuzani kunena kuti zisankho zabwino ma primaries abwino amakhala bwino mukathesa maudindo onse pakana parliament chifukwa sikumaoneka kuti uyu ndi wamkulu kapena uyu ndi mwana nonse mmakhala pa level imodzi ndiye inu munapanga mistake koma popeza malangizo akuchoka kwa munthu wa madrama wachamba wakokeni osaphunzira malangizo asimungawatenge koma muziwe kuti this is a recipe for disaster ndipo 2025 2026 zisankho zikubwerazo muona mavuto mazangazime amene simunaonepo kukhala makuwina kwa ma independent ambiri ndiye muzifunse nokha mupange kafukufuku wanu mpeza kuti nokha mu MCP mo mukumenya namo njomba chifukwa ena pamene akufuna kuti chipani chikhale champhamvu ena akuchikokera kuti chikhale chawo ncholinga kuti akonze nyumba yawo ya 2030 ati president wa ku Malawi wachipa aliyense akupanga empire yake ndipo anthu mwalemera tukulemera within a shortest period anthu mukumanga ma filling station mukumachita kumatenga maadi magi kumasiya pakhomo pano mukumachita kumamanga maloji mahotelo matraki mabasi ndipo zikanakhala kuti mukumanga so misewu yatala ena nimuna misewu yatala ili kunyumba kwanu mwalemera kopsa izizi muziyangane chechakwera pamene muzatutumuka muzapeza kuti kunja kwacha mwasala nokha panzere anthu akutulukani anthu andale ndi woopsa kwambiri samamva anthu andale olo chinati chilephere chipani chimene chichi cha MCP ndi kukalowa china muzaonanso aku MCP kongo ali mimba zawo khwepe ati kukalowa ku chipani chinacho andinalizafunisisa president amene ati azawine nthawi imene osazalowa za uchisiru chifukwa omwewa ndi amene akuchoka mu zipani zina kumapita ku MCP muonazo tu aka MCP yo inati ilephere azachokaso kumeneko ndi kumapita ku zipani zina you need to bring about malamulo okhwima chifukwa uchisiru umene ukuchitika muno Malawi amene amapangisa ndi iniyo andale kumalolawa azikhala basi okuti uje ni chaka chino chipanichi chaka chinacho chipanicho basi kumangosinda macolors kupita mnyumba mwawo mukapeza kuti muli ma uniform azipani zonse kumadaba kuti kodi iwe makamaka ukufuna chani zonsezo ndi ndalama power, fame and money ndi zimene amafuna anthu amene wawa malangizo amene wanso akuyenera apite ku zipani zonse makamaka za DPP UDF ndi UTM kafukufuku amene ndapanga ine khaya wina ufune usafune khazi kunyase sakunyase koma chilungamo chache chonena kuti muzipani zathuzi democracy mulibe zipani za DPP UDF ndi UTM ndi zimene zikukondedwa kwambiri pa ground anthu akufuna atalowa makamaka ma aspirants akufuna atayimirira zipani zanuzo koma kuli policy imene ikukhala ngati kuchinga anthu izi ndikunena zindi evidence based mupite mu Lilongwe mukapeza kuti Lilongwe ikufuna kulowa chipani cha DPP anthu ambiri akufuna kuyimirira chipanicho mukapita mu Lilongwe mukafufuze mukapeza kuti anthu akufuna kuyimirira pa UTM anthu akufuna kuyimirira pa UDF koma zipani zimene zizi zili ndi policy imene ikukhala ngati kuchinga anthu makamaka madera amene kuli ma incumbent kumene kuli ma MP kale kumene kuli ma kansala kale mukuachingira anthu mukufuna kuti anthu amene anayima kalewo mwinaso musapangiseko ma primaries iyi nkhani ya democracy muzalira nayo nkhani imene ikuyenera kuti inu ma secretary general azipani kuchokera secretary general a DPP secretary general wa UDF secretary general wa UTM muitenge nkhani imene seriously koma siku lina ngati simuitenga muzalira ndikukuuzanizi kuli policy ina kapena nchitidwe ina wa manjanjawidi ena amene akufuna kuti azichinga anthu kuti asayimirire nawo zipanizo ndiye
zosatira zake kukhala ma independent ambiri. Mukakhala kuti kuli ma independent ambiri, muziwe kuti maganizo anu ofuna kumuchosa Lazarus Chakwera pampando sazatheka, chifukwa kudzakhala a lot of independence komanso kudzakhala ma divisions ochuluka. Munayenera kuti inu azipani zimene ndakutchulani UDF, DPP komanso UTM mupite ku drawing board. Nthawi ino ndiyopanga reflect kodi zimene tikupanga zinthu zoona, chifukwa madera ambiri anthu akukanizidwa kuyima, anthu akukonderedwa, komanso nthawi ino ambiri akutolera ndalama, kumatenga ndalama mama shadow, kumatenga ndalama kwa anthu amene aonesa chidwi, kumauza kuti iwe ndi amene uti ukawine. Izi mukupangazi izi muzalira nazo pamawa. Mukanapereka policy ya open policy yokuti aliyense muthese ma constituency. Nthawi ino ndiyothesa constituency, nthawi ino ndiyomuuza MP ngati analiko wamphamvu kapena kuderako kunali MP wakale, mwauze kunena kuti nthawi ino tasegula constituency, aliyense achite compete. Chifukwa muzamukakamira munthu amene pa ground sakufunidwa, muti mumfune ndinu achipani, koma khamwe election munthu yosasankhidwa. Izi ndi vuto lalikulu kwambiri muzipani zonse kuno ku Malawi. Timaona ngati ena akakhala minister ndi kuti amene yoyo sanga akufunidwa kumuziko sanga choke pampando. Munati mwafufuze ma ministers ambiri wakwawo safunidwako, koma mukuwafuna ndinu. Chimodzimodzinso zipani zosusa, anthu ambiri amene ali ma MP kwawo kusafunidwako, akufunidwa ni mashado ena ndi ena. Mukapanga masewera osagwirisa ntchito malangizo amene ndikukuuzaniwa, muzalira musakhale osokonekera ngati boma la Malawi, chifukwa the government of Malawi ndi boma losokonekera kwambiri. Tapita ni ku prison iko, kuli anthu amene ali ni ma degree, kuli anthu amene ali ophunzira kwambiri, koma pakali panopa akulandira ndalama ngati wa MSc, akulandira ndalama ngati wa JC. In fact nthawi imene amawalemba ntchito amauza kuti ukachita apply komanso ngati uli ndi diploma, uli ndi degree, uli ndi uje ndile kuti uli ndi added advantage. Lero mukakapeza prison ambiri akulirira kuusi, a prison amene ndi ophunzira kwambiri. Kodi tu ku polisi kuja musamangona, ku polisi kuja tu kuli anthu ophunzira, ku prison kuja kuli anthu ophunzira, koma chodabwisa nchonena kuti anthu amene ali ophunzira sakupasidwa the opportunity to enjoy ma privileges kapena advantage yophunzira kwambiri. Anthu amene akunjoya ndi anthu amene ali ndi JC, anthu amene ali ndi MSc, koma awali ophunzira kwambiriwa sakutani, sakunjoya, anangonamizidwa. Posachedwa pompano muona Kalisti Kanu kunena kuti President Chakwera wakweza apolisi waachita promote almost 900, koma pa 900 po 788 ndi ochokera chigawo chapakati. Wazeruza ngoziwa kuti imene ndi ka preparation ka election yonamayi imene ioneke ngati ndi chisankho koma atajudula kale. Ziwani kunena kuti mayina aso ambiri pa voters roll akusowa. Kodi ku Malawi kuno kuchitika zinthu zimene sitinazionepo chiyambire. Ziwani kunena kuti mavuto amene ya Malawi simunaone akubwera chifukwa ziko ili lasokonekera kwambiri. Manjanjawidi akonzeka kuti abere zisankho, ndi chifukwa chake alemba kapena kuchita promote apolisi okwanira 900 ka preparation kokuti achite deploy anthu. Tinanenatu paja achita deploy madera osiyana-siyana, koma onse ochuluka pa 900, 788 ndi ochokera pa chapama chedwa kuti pa Central Region. Boligalindo, the DC, mwana uopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ziko lozuza mapeshonias, anthu ambiri akuzunzika kwambiri. Kulibeko ndalama zimene angatenge ndalama zokuti ndi zawo, koma anthu amene analandira pension pakana lero sakulandira ndalama zawo. The Chakweraism imeneyo, the DC.